o te whātaro whātu Samoa i lau whaasausonga ni lava tai au le sa pati o le ri. O le tai au o whaamanatuina tangata kerisiana uma. O le aso sa o le toi tū manu malo mai lo tato a ri o Yesu Keriso mai le tunga mau ma le oti. O te whātaro whātu lau a fionga e le au malo le malo ma lau masiofo whapea sunga le li pare mia man mamalo le kapineta Taitai o Ekalesia i whata whaitaulanga i whia ro whaanono manu, whawhalu le malu, i nuu mā whioanga, a wāse manui o Samoa nei mātai au. O le matua ua tuina mai e whai ma mawhauwhanga whareanganga e whai ma sa valio nei aso o le sa pati le li i po le aso sa le toi tū o mōma le tusia mātai o le matau pe lua suma le walu whai upe lima whangata ma le ono le evangelia mātai o matau pe lua suma le walu whai upe lima whangata ma le ono whapelo na whai tawina o na whai atu ai leo le angelu i whawhine, o whape atu, aua te lua mata tau o lua. O aua o lua sa ili mai e su lea na whasa taroina. E lo i nei o ia, aua to e tū mai o ia. Peo na ia whetarai atu ai. O mai, i nā matamata i le mea, na tuu ai le ari. O le vai aso nei o whaingoina o le vai aso pa ia, o le Holy Week, o le vai aso na puapua ngā ti ai le ari whaola. O le vai aso na valo ia le profeta o Isaia le whengenga tuai. I le Isaia 5:3, na valo ia Isaia puapua ngā e o le Mesia. Pea o ina wala auria le Mesia e sau i lavea i le laulangu. Whai meire Isaia 5:5. Aua manua o ia o no ata atou sori tū la fono. O momo o ia o no ata atou a mioreanga. O rea o inga e file mu ei tātou, sai o na luma lava. O ona wha lava. Fo iwa maa lo ai tātou. O le vai aso nama, so sa nama vai atu nei o le asare lau pama. Na whamanatu ina ai, e tangata kerisiano, le malanga whaatupo Yesu Keriso, na malanga ai le ai o Isalema. Pa mai na asia e le ri whaola, le maru. Ma ia wa ai, i tangata o lo lato whaatau o roa, i te tono le maru. Saia turi ese. O le vai aso, whai mai na whea ngai e le ri ma pōpua ngā. O lana tatalo, i te whato anga i Ketsamane, lou tamai,
se ia vi esel nei po ona. Ai aua nei Faigalotu, a o lo fina ngalo. O le vai aso na whaalata ina ai Iesu e lona so i uta. Ma tui nā atu ia te ia i lima o tangata i utaia. O le vai aso na whaamasino ai Iesu e Taitai o lotu i utaia. Ma la tō mori tū Iesu le whaamasinonga o le maro roma. O le vai aso na te ena ai, pena whaafiti ai so o Iesu o te le lore nā tangata. Aina whaatari tonu ina Iesu Peteru, ai le i vini moa, se e whaafiti whaatolu mai e tea. Aina ua whaafiti whaatolu Peteru, whai mai na vini moa, whai mai le tala mamlama na halu Peteru i whafo matangi lotu ai, wa tari tonu Peteru, o fola folanga na fola atu ele ri whaola, e moni ma wha maoni, o Iesu o le keriso, o le alo o le atua. O le vai aso na wha sa tauro ina ai Iesu, ma amoina lana sa tauro, a ngai le maunga o kumaro, o le nofoanga i wha sa tauro ina ai, tangata ngasala, o le nofoanga e mapoe, o le nofoanga e tui nai whasalanga ma whasa tau e tangata, e le usi tai tu la fono le maro roma. O le vai aso, na mariu whasi ai le ri whaola. Mai lima o i la tō le maro roma. Ma se ia tu i nātu e lona tino mariu, i lona tunga mau. Ma le aso tolu, na toi tu manu malo mai e le ri whaola. Le nei sa mo fa manatu ina le so. Le aso no le toe tu, o le aso na toe tu manu malo mai e Yesu Keriso. Mai le oti ma le tunga mau. O le vai aso na ino si ai le li faola. E tangata. O le vai aso na fepo upu la ngai nai. Ai fai mai le ai se tala. Le ai se upu. Na ia tali atu ai. O le Isaia 5:3, pena valo ia Isaia, i fai upo e fitu whapea mai, na whasaua aina o ia, na tinga aina foi o ia, ai le tautala mai lava o ia. E pei o le tamai maa moe wa Taitai ina e whasia, e pei o le maa moe foi luma o e sele na futfuru, o whaalo longo ia, o ia foi o le tautala mai. Samoai, o le aso le nei o wha manatuina e tangata Ekalesia no uma, o le aso o le toe tū. O le aso sa le toe tū, o le aso sa na manu malo ai, le alo pele o le ali, o Yesu Keriso, mai le oti, ma le tunga mau. O le manatu au tū le aso le nei, mo le mātai losu marwaru wha ipo e 5 ma le ono. Wa mai au atu Maria le makatara, ma reisi Maria, yasi le tunga mau Yesu. Wa mai o lava ai atu ava noa le ngutu le tunga mau. Wa mai nala sa tau mai le angelu ia ila ua le meo ia Yesu. Wa mai le angelu aua te lua matatau. Elo i nei o ia aua toe tu mai. Wa mai na tau atu le angelu ia Maria le makatara ma reisi Maria ia lua wha vave atu. Ma tau watu le au so, ua toi tu Yesu. Lato te whero ai, i kare laia. A o whaate le vave atu Maria le makatara, ma reisi Maria, e tau watu i so. Ai whai mai na toi whetalai atu Yesu. So ua lo whai. Wa mai na whaliu mai Maria le makatara, ma reisi Maria. Ma tiro mai a Yesu. Ma whetā ngofi o na vai, ma tau atu Yesu ia te ila ua, ia lua wha te le vave atu, ma tau atu ia uso, ma to te whero ai, i kare reia, o te mua ia te ila tō. O ina, na whero ai a Yesu mo na so, whai mai le tala e so e taritonu, e foi so e le taritonu, o Yesu lea ua toe tu, o le alo o le atua. Ai whai mai Yesu, wa tuina mai atia u le pule
o le langi ma le lalo langi. Lea, ia o tō atu e whai nuu malawa maso. Ma papa tiso atu ia te ila tū le suafo tamā, ma le atarii, ma le nganga pa ia. O te ati o tō, i yaso uma, se i o le ngataanga. Sa moa lau whaafonga ni tai au le sa pati ale ri, ia o ngāre e seta o le nilawa tausanga. Ia ave Yesu e whai mo o ngā tonu, i to tono a inga, o Ekalesia, o nu, ai mese le mālo. Ia te patau lai a Yesu, o le keriso, o le alo le atua. E le eise mea whainga tai le ali, e peo na fola mai le ali, ia te i tātou. Pena tau mai le Ioane, ne matau pe tova e po suma le onu. O wau wa whaapea lava o na lofa mai o le ali le laulangu. O ia wina mailo na atari e pele tō tasi. E na ia le whano se tasi e whaatua tua ia te ia. Ai e maua ia le ola e whaavavau. Samoai, o le aso le nei, o le aso le seta, po le aso le toitu. Ia iai le anga le lei o le ali, le tatu malo Samoa. Whamanuia le ali i lau whaafonga Samoa nea sa, ai mese ai e le whamanianga le ali, e le au malo le malo, malana masiofo, ai mese le paremia ma le kapeneta. Ai mese taitai o whata whai taulanga i fia, o lo whaanono manu, a wase manuia o Samoa, nei mātai au. Whamanuia Samoa, o lo i atinu mamau, ai mese o mou mai lava noe, whaafonga whaanongolonga mai ai, nei lava sāwali. O te whai ai nei, mawhau whaunga whareanganga, i le nganga o le roto maularu, i le suafo Yesu Keriso. Amen. Amen. Tātou whai tu tāru. Lo mātou tamai o le rangu. O i mātou nisi o lau whanau. O mātou atu ma le mi ngau tele i oruma. E nei lava aso o lau sāpati. Mātou te whawhetaia. Ma mātou vi ia lau fio. Ono lau anga le lei tūlo ina i mātou o lau whanau. Mo whai au na mātou whaamanatuina. Le toi tū manu mālo mai o lau warupele o Yesu Keriso. Mai le tunga mau. O mātou whawhetai tama. Ono ni awa onga. Sa wao mai i mātou. E ala mai o whionga pa ia. E wha mamalama mai a te i mātou taito tasi. Ngā luenga le lei. Ma ngā luenga sa whai e lau warupele. A o iei lana ngā luenga wha misiona nunga nei whungare. Mātou whawhetai tama. Ono whamnianga le mātou mālo Samoa. O mātou maua isi e seta fia. Fo le vi inga i lau fio. Whawhetai tere tama. Ono wa fionga pa ia e whaima. Whaamalo si au ia te i mātou ma whaamanatu mai te i mātou lau finangalu. I teimi maaso whaapenei. Mātou te taritono ei ma whaatu mawina. Ne mātou taritonunga. O Yesu o le Keriso. O le alo pele o roa fio. Mātou whawhetai siri tama, ono le tauranga tongi ola na e saunia. Na eofo ina mailo aru pere o Yesu Keriso e malium, tongi ola ina ai se mangasala o lau whanau. Mātou wala au tama whamonuore iau whamanianga, se whamanuia se o mātou mālo Samoa. Whamanuia le taitai o le mātou mālo, ai mese ola na masiofu. Ne pare mia ma le kapeneta. Ai mese so se whata whai taulanga e fia tono Samoa nei, ma atinu mamau. O rao rato whaanoa no manu, o rato talonga, ia wase manui o Samoa nei mātai au. Se whamanuia i ta māma tina mātutua ro whai wale taputapua i maota malawa. Au whengai Samoa i au mga ruenga i le aso ma le aso. Whamanuia i la tōro le maota ngase. To ese tanga malala, i o atu ailo wanga lea i lato. Whia lava se meo i ese tangato mana o mia lau soani tama, ia pa i atu ai o aorofa i ate i lato. Whamanuia se o mātu atunu pedo Samoa, pui maravea i le mātu savalinga ni lava tausanga, tātou malau fio, e manuia i le mātu whauranga. Whamangalo Samoa i o mātu se mo mātu whaare tunu tama, o leo le mātu tau lea ma le mātu orenga. Ala atu de suafa pa i oro walo Yesu Keriso. Amen. Amen.